Un vent de Sibérie souffle sur la Bohème. Les femmes sont en colère aux portes des moulins. Des bords de la Volga au delta du Niémen, le temps s'est écoulé, il a passé pour rien. Puisqu'aucun dieu du ciel ne s'intéresse à nous, Lénine, relève-toi, ils sont devenus fous. Toi, Vladimir Ilitch, t'as raison, tu rigoles. Toi qui as voyagé dans un wagon plombé, quand tu vois le Saint-Père, ton cousin de Pologne, bénir tous ses fidèles dans son auto blindé. Toi, Vladimir Ilitch, est-ce qu'au moins tu frissonnes en voyant les tiroirs de la bureaucratie remplis de tous ces noms de gens qu'on emprisonnait, qu'on envoie mourir aux confins du pays. Toi, Vladimir Ilitch, au soleil d'outre-tombe, combien d'années faut-il pour gagner 4 sous quand on connaît le prix qu'on met dans une bombe? Lénine, relève-toi, ils sont devenus fous. Où sont passés les chemins de l'espoir? Dans quelle nuit, au fond de quel brouillard? Rien n'a changé, les damnés de la terre, mais n'ont pas trouvé la sortie de l'enfer. Toi, tu avais rêvé l'égalité des hommes. Tu dois tomber de haut dans ton éternité, devant tous ces vieillards en superbe uniforme et ces maisons du pauvre dans des quartiers privés. Mais toi, Vladimir Ilitch, si tu es le prophète, viens nous parler encore en plein cœur de Moscou et répands la nouvelle à travers la planète. Amis du genre humain, ils sont devenus fous. Voilà, merci Jeff. Super. Eh bien, vous l'applaudissez. Cette chanson qui a été chantée spécialement pour Françoise, merci. Nathé Audrey, il me dit que je suis belle. Eh bien, venez le prouver, les filles.